Shalom. Enggau selamat pagi menyadi dalam nama Tuhan Jesus Kristus. Betemu baru kita ba gempuru online kita baka ke pagi tau. Amin. Jadi pagi tu kita ka muji Tuhan, laban Tuhan yang mana, laban Tuhan endang selalu enggau kita. Ia nak kala ninggal ke kita, nak kala ngelebu kita, nak kala ngelengkak ke kita. Amin. Haleluya. Nyalai pagi tu aram kita nyerah ke jam kita ngau awak kita tu ngagai jari Tuhan. Lebuh maya kita muji Tuhan, lebuh maya kita nyembah Tuhan. Awak ke hadirat Tuhan, penatai Tuhan ba dalam ba tiap-tiap ikut kita, ba rumah kita, ba dini-dini aja nur kita ke pagi tu. Aram menyadi kita nyedia ke hati kita, nyerah ke diri ngagai jari Tuhan, nyerah ke semangat kita, nyerah ke runding kita, hati kita. Awak merening ngagai Tuhan siku aja. Nyalai lengkak kutai bukai menyadi yang pagi tu beri diri kita ngagai Tuhan. Aram besampi kita. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Haleluya. Aram kita ngelalu ke penatai Tuhan. Ba sebarang dur kita dia tu. Haleluya. Ralabasike dia. Oh ralabasike di di andara terabakotolo siki di kalala katalayande. Biridi sidadada bakatalayande rebeke shika. Orololo bosidi di andara la mama shika narala. Urala basidi di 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 di. Urala bashaka narala ba. Jesus, we worship you. Tuhan kami nyembah Nuan, kami muji Nuan, meninggi ke nama Nuan. Tuhan kami ngelalu ke penatai Roh Kudus Nuan. Kami ngelalu ke penatai Nuan bandur tiap ku kami Tuhan. Baik ke di rumah, baik ke di bilik, di pangking, di bilik besai. Tau ke dini dini aja nur kami pagi tu. Tuhan kami bersampi awak kemuliaan Nuan seruran ngau kami. Nyalai Tuhan pagi tu kami kak nyerah ke puji ngau sembah kami Tuhan. Awak ke puji ngau sembah kami tu ngerindu kati Nuan. Lalu Tuhan, awak ke runding kami semampai tertumpu, semampai merening ngagai Nuan siku aja Tuhan. Nyalai Tuhan berkat ke bala menyadi kami ke begempuru berdiri sebilik. Tau ke dini aja nu sida tau ke sida ke diri aja apai ke besampi. Awak ke nuan nuang ke Roh Kudus nuan ba, ba tiap ikut kami. Awak ke nuan beri kami pengaga pengelantang Tuhan dalam tiap-tiap ikut kami. Nyalai Tuhan kami muji nuan, besai ke nuan. Di dalam nama Tuhan Jesus kami dah besampi. Amin. Jadi pagi itu menjadi aku mai kita sama mansang dalam pengarap kita. Aku merangsang ambil ke kita terus arap ke Tuhan siku aja. Amin. Laba ia me raja kita, ia me raja mulia, ia me apai jalai kita ke surga. Amin. Jalai mansang terus kita dalam Tuhan. Ada yang meninggal ke Tuhan. Amin. Ada yang ada yang mundur ke belakang yang mansang ke mua. Mansang terus kita dalam Tuhan. Mansang terus kita dalam Tuhan. Puji me Tuhan, Raja kita, Raja mulia dia di surga. Dia me Jesus Tuhan kita. Dia me Jesus Tuhan kita. Jesus me jalai ngagai apai hidup meruan dia di surga. Hidup dalam Tuhan, hidup dalam Tuhan. Nadai pengirawati maya penusah datai. Jesus bisi mantu. Hidup dalam Tuhan, hati semampai senang. Laban Tuhan beri pengaga dalam hati. Mansang terus kita dalam Tuhan. Mansang terus kita dalam Tuhan. Mansang terus kita dalam Tuhan. Puji me Tuhan, Raja kita, Raja mulia dia di surga. Titih me Jesus nyade. Titih me Jesus Tuhan kita. Titih me Jesus Tuhan kita. Jesus me jalai ngagai apai hidup meruan dia di surga. Hidup dalam Tuhan, nadai pengirawati maya penusah. Bisi mantu Idup dalam Tuhan Ati semampai senang Laban Tuhan meri pengaga dalam ati Idup dalam Tuhan Idup dalam Tuhan Nadai pengirau ati Maya penusah datai Jesus bisi mantu Idup dalam Tuhan Ati semampai lantang Laban Tuhan meri pengaga dalam ati Laban Tuhan meri pengaga dalam ati Haleluya Tuhan meri kitai pengaga menyadi lebuh kitai begunaka pengaga lebuh kitai ni bejalai ba timpuh ke tusah baka tu Tuhan sigi enggau kitai amin Haleluya nya alai serahka ati kitai ngagai Tuhan Pengerindu pengelantang Pengerindu pengelantang dalam hidupku Tubuh semengat ku serah ngagai nuan Tuhan Ambis ati ambis runding ku nyembah nuan Laban nuan Tuhan Allah ti berkuasa Angkat ke ati sembah meh Jesus Nadai jalai bukai datai ngagai Apai Jesus meh penebus Jesus meh penebus Muai dosa mensia Sembah meh Jesus dalam roh enggau pemendar Pengerindu pengelantang dalam hidupku Tubuh semengat ku serah ngagai nuan Tuhan Ambis ati ambis runding ku nyembah nuan Laban nuan Tuhan Allah ti bekuasa Angkat ke ati sembah meh Jesus Nadai jalai bukai datai ngagai Apai Jesus meh penebus Muai dosa mensia Sembah meh Jesus dalam roh enggau pemendar Angkat ke ati sembah meh Jesus Nadai jalai bukai datai ngagai Apai Jesus meh penebus Muai dosa mensia Sembah meh Jesus dalam roh enggau pemendar Sembah meh Jesus Sembah meh Jesus dalam roh enggau pemendar Sembah meh Jesus Sembah meh Jesus dalam roh enggau pemendar Haleluya Terima kasih Tuhan. Kami nyembah Nuan Jesus dalam roh enggau pemendar kami. Kami nyerahka ati kami, nyerahka runding kami, tubuh semengat kami, idup kami. Mina ngagai jari Nuan siku aja Tuhan Jesus. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Jesus. Aram nyadi kitai terus nyembah Tuhan kitai. Haleluya. Aram kitai terus nyembah Tuhan kitai. Kitai nyembah Iya enggau pengambis ati kitai. Laban jaku Tuhan nyebut ngagai kitai, rindu ke Tuhan, rindu ke Allah Taala enggau pengambis ati, enggau pengambis semengat, enggau pengambis runding, enggau pengering. Aram kitai semina betuai ke Tuhan dalam pengidup kitai. Allah Taala siku aja ke disembah kitai dalam nama Tuhan Jesus Kristus. Enggau pengamis ati. Enggau pengabis semengatku. Enggau pengabis runding pengerindu aku ke nuan Tuhan. Enggau pengabis ati. Enggau pengabis ati kitai menyadi. Enggau pengabis semangatku. Enggau pengabis runding pengidup aku betuai ke nuan. Semina nuan Tuhan nyadika pemun pengarap aku. Ba nuan aja Tuhan ku nyerah semua ya pengidup aku nyadi perengka nuan. Enggau pengabis ati. Enggau pengabis semangatku. Enggau pengabis runding pengerindu aku ke nuan Tuhan. Enggau pengabis ati. Enggau pengabis semangatku. Enggau pengabis runding pengidup aku betuai ke nuan. Semina nuan Tuhan nyadika pemun pengarap aku. Ba nuan aja Tuhan ku nyerah semua ya pengidup aku nyadi perengka nuan. Tuhan semina nuan nyadi ke pemun pengarap kami Tuhan. Semina nuan Tuhan nyadi ke pemun pengarap aku. Ba nuan aja Tuhan ku nyerah semua ya pengidup aku nyadi perengka nuan. Nyadi perengka nuan Tuhan. Oh haleluya syaralabayande. Kami nyembah nuan Tuhan. Kami nyembah nuan enggau pengabis ati, enggau pengabis runding, pengabis semengat. Tuhan kami muji nuan, kami nyembah nuan. Laban nuan meh pemun pengarap kami. Laban meh nuan meh pemun pengarap kami Tuhan. Oh terima kasih Tuhan Jesus. Terima kasih. Haleluya, haleluya. Haleluya Jesus. Mulia meh Nuan Tuhan. Kami datai deka nyembah Nuan Tuhan. Kami deka meri Nuan payung puji kami Tuhan ngagai jari Nuan siku aja. Laban Nuan meh ti patut dipuji kami. Laban Nuan meh ti patut disembah kami. Jesus. Jesus mulia Nuan ngerai ke atiku. Jesus mulia Nuan ngerai ke idupku. Jesus mulia Nuan. Jesus mulia Nuan ngerai ke atiku. Jesus mulia Nuan ngerai ke idupku. Sama panjung puji ngagai Nuan. Nuan datai dalam hidupku. Kau diatu ku besugang ba mua Nuan Tuhan. Ka muji Nuan, ka nyembah Nuan. Jesus ku nyembah Nuan. Oh Jesus, Jesus mulia Nuan ngerai ke atiku. Jesus, oh Jesus mulia Nuan ngerai ke hidupku. Semua pajung puji arap beri ngagai Tuhan. Semua pajung puji ngagai Nuan. Nuan datai dalam hidupku. Kau diatu ku pasukan ba mua Nuan Tuhan. Ka muji Nuan, ka nyembah Nuan. Jesus ku ka nyembah Nuan. Semua panjung puji ngagai Nuan. Nuan datai dalam hidupku. Kau diatu ku pasukan ba mua Nuan Tuhan. Ka muji Nuan, ka nyembah Nuan. Jesus ku nyembah Nuan. Ka muji Nuan, ka nyembah Nuan. Jesus ku nyembah Nuan. Jesus ku nyembah Nuan. Jesus ku nyembah Nuan. Harap kita nyembah ya Shikanaraya. Kami nyembah Nuan Tuhan, kami beri Nuan puji. Haleluya ralabasi. Basa ke nuan Tuhan Diramayante Puji sembah basa mulia Mina ngagai Jesus Urulubu sikana lala mama mama. Beri sembah kitai, beri puji kitai pagi tu menyadi ngagai Tuhan kitai. Ikaralaba sikiri laba iya patut dipuji kitai, laban iya patut disembah kitai. Oh. Shikaralaba mayande, terima kasih Tuhan. Oh, kami beri nuan sembah semina ngagai Jesus ti Raja kami, ti Tuhan kami, ti Apai kami. Oh, pengiring kami, pengibun kami, orang laban kaban kami. Terima kasih Tuhan. Haleluya. Tuhan kami muji nuan, kami ngemesai ke nama nuan. Laban kami nemu Tuhan nadai Allah Taala ti sebaka enggau nuan. Nadai Petara bukai ti baka nuan Tuhan. Nya alai Tuhan Jesus, tu meh diberi kami ngagai nuan pagi tu. Awak ke tu nyadi ke piring ke beberengut ke nuan. Awak ke nama nuan dimuliaka, dipuji, dikemesaika ba tiap iku, ba tiap endur, tiap iku kami Tuhan. Nya alai Tuhan awak ke hadirat nuan, awak ke mulia nuan Tuhan semampai ngubah ngeraika ati kami, ngubah pendiau kami, ngubah pengidup kami, meri kami pengering, meri kami pengaga, pengelantang, meri kami penyembuhan Tuhan Jesus, pemulihan. Oh kuasa pengerai nuan mega Tuhan maya kami muji enggau nyembah nuan ti lebuh kami bisi sakit. Kami besampi awak ke kuasa nuan ngenyumanka kami. Nya alai Tuhan kami meri nuan besai terima kasih lalu diatu legi Tuhan kami deka ninga ke jaku nuan. Awak ke jaku nuan meransang kami, awak ke jaku nuan ngubah kami. Terima kasih Tuhan Jesus menyerahka tiap iku kami tutup bungkus kami enggau darah nuan lalu jaga semua kami. Alai Tuhan semua tu diberi kami ngagai nuan siku aja lalu diserahka kami di dalam nama Tuhan Jesus. Kami udah beri terima kasih. Semua kita nyebut Amin. Haleluya. Tuhan berkat ke semua kita. Aram sama mendiang ke jaku Tuhan pagi tu. Shalom. Shalom enggau selamat pagi menyadi dalam nama Tuhan Jesus Kristus. Selamat pagi ngagai semua bala raban gerija Calvary Sibu, pia mega Calvary Bintulu enggau semua ke meda live streaming baka ke pagi tu. Selamat begempuru ngagai semua bala kitai ba ba 27 hari bulan 6 tu. Nyadi tu hari minggu ti kepenudi ba bulan 6 tu lalu kitai deka nyingkang ngagai bulan ti kebaru. Nyadi minggu nyin suba kitai nyambut Hari Apai. Au kitai udah Ninga ke khotbah ti dikunsi ke Pastor Daniel ngagai kitai lalu jangka aku ka kita betanya nama kebuah lama nadai gempuru jaku Iban tu. Au tang pagi tu kitai pulai baru au laban bisi penanggul ke enda ulih diseliah ti ngujung ke kitai enda ulih begempuru. Nyadi ke pagi tu kitai pulai baru pia mega ngagai minggu ti ke deka datai kitai bisi jamuan suci. Nyadi pemakai kudus. Nyadi aku minta kitai sama nyediaka ruti kitai, nyediaka anggur kitai ba minggu baru. Lalu kitai terus ke gempuru minggu kitai baka selama. Lalu pia mega ngagai kita iya ke empai register bechuchuk vaksin. Nyadi aku ngarap kita mega udah register. Baik ke di rumah panjai, baik ke dini-dini aja. Nyadi ngambika kitai semua sama au dichuchuk vaksin tu. Jadi menyadi dalam Tuhan Jesus Kristus. Pagi tu aku mai kita ngenang bisi siti cerita. Oh, sebedau kita ngagai jaku Tuhan pagi tu. Jadi bisi siti cerita menyadi. Iya nya siku lelaki tu bisi ati ya ngagai siku indu. Indu nya bajik dipeda iya. Indu nya narit ati iya. Oh. Jadi dia tadi laki nya bisi ati ke iya tang iya malu madah ngagai indu nya. Iya empai sedia madah madahka isi ati iya meluahkan perasaan iya ngagai indu nya. Dia iya tadi iya selalu kiruh ke indu tu, nanya ka berita indu tu, enti indu nya bisi penanggul iya selalu mantu indu nya. Nyadi dia tadi ari keduai ke bekaban nyau rapat serapat. Ti ngujungka laki tu nyau enda ulih tat agi asai ati iya, lalu iya lalu deka beterus terang ngagai indu nya. Lalu iya madah ngagai indu nya, Aku ka madahka nuan, aku bisi siti utai ka dipadah. Au iya nama nya? Ku indu nya madah, Aku sayau ke nuan, aku ka ke nuan. Sanggup ke enda nuan nyadi tawing aku? Ko laki nya. Lalu indu nya iya berunding. Au tang sebedau indu sebedau laki nya ke betanya, dia indu nya endang sigi udah ngasai ke laki tu manah amat ngagai iya, lalu iya ngasai mega bisi ati ke laki nya. Semina indu nya empu pen enggai madah. Au. Nyadi indu nya tadi ka ke laki tu laban laki nya selalu kiruh, selalu ambi meri perhatian, selalu betanya ke berita, selalu meransang indu nya maya iya maya iya tusah ati enggau maya iya memerlukan pertolongan. Nyadi dia tadi. Maya laki nya madah ngagai indu nya, indu nya enda beanti-anti, iya lalu nyaut laki nya, Aku pen bisi ati ke nuan mega. Nyadi menyadi dalam Tuhan, nama utai ke uji dibai aku iya nya tu kisah romantik, au iya nya pasal love, pasal pengerindu entara lelaki enggau indu nya tadi. Nyadi, indu nya ulih ngasaika pengasih lelaki nya, iya ulih ngasaika pengerindu lelaki nya ari ke utai dikereja lelaki nya. Laban lelaki nya selalu kiruhka iya. Laban lelaki nya selalu uhh nama nya, iya selalu ngambi perha meri perhatian uhh meri perhatian iya ngagai indu nya nyentukka indu nya ngasaika pengerindu lelaki nya. Lalu ba maya lelaki nya beterus terang, dia indu nya pen lalu nyaut. Iya laki nya lalu ka betawing enggau lelaki nya. Nyadi sehari tu iya nya aku mai kitai meda siti utai ti dalam Bup Kudus iya nya pasal pengerindu. Nyadi utai ti deka dikunsika aku pagi tu enggau kita menyadi iya nya rindu ke Allah Taala enggau rindu ke pangan diri. Rindu ke Allah Taala lalu rindu ke pangan diri. Love people, love God. Love God, love people. Nyadi menyadi dalam Tuhan, arap kitai besampi sebedau kitai merening ngagai jaku Tuhan ke pagi tu. Besampi kitai. Allah Taala ti Apai kami Tuhan Jesus Kristus, pagi tu Tuhan kami minta Nuan nyaup kami, kelebih agi Tuhan maya kami ninga ke jaku Nuan, minta Nuan nelenga ke runding kami, ngerawang ati kami Tuhan. Awak ke jaku Nuan tu Tuhan terus ngubah kami, terus ngajar kami nyadi ke kedeka Nuan Tuhan. Nya alai Tuhan pagi tu aku nyerahka jaku Nuan pia mega nyerahka aku diri empu, lalaika aku ba baru ba belakang regang Nuan Tuhan. Awakka aku nyebut pemendar Nuan, awakka aku nyebut utai ti kedeka Nuan dipadahka Nuan ngagai bala nembiak Nuan. Nya alai Tuhan, aku nyerahka semua tu ngagai jari Nuan ti pemadu bekuasa, di dalam nama Tuhan Jesus Kristus kami udah besampi semua kitai nyebut Amin. Nyadi rindu kala-kala rindu ke pangan diri. Nyadi ke pagi tu aku negu ba senentang rindu ke Allah Taala. Lalu ba minggu baru ila kitai deka merening ngagai rindu ke pangan diri. Aram kita meda dalam bup Mark, au, sama kitai muka ngagai bup kudus kitai, Mark bab ti ke-12 ayat ke-28 ngagai 24. Mark 12 ayat 28 ngagai 24. Aram kitai sama macha. Siku pengajar adat datai lalu datai semak lalu ninga sida bekelikuh enggau pangan diri. Lebuh iya ninga pemanah saut Jesus, iya lalu nanya Jesus, Ni pesan ti pemadu besai? Jesus lalu nyaut, Pesan ti pemadu besai. nya, Pendingka tu, O kita orang Israel, Tuhan Allah Taala kita endang siku aja. Kita enda tau enda rinduka Tuhan Allah Taala kita enggau pengambis ati kita, enggau pengambis semengat kita, enggau pengambis runding kita, enggau pengambis pengering kita. Pesan ti lumur dua nya, rinduka pangan nuan. Baka nuan ke rinduka diri empu, nadai pesan bukai ti besai agi ari pesan dua bengkah nya. Pengajar Adat nya lalu bejaku ngagai iya, Betul utai ti ku nuan, Pengajar. Munyi ti ku nuan, Allah Taala endang siku aja, lalu nadai petara bukai kelimpah ari Iya. Lalu rinduka Iya enggau pengambis ati nuan, enggau pengambis runding nuan, enggau pengambis pengering nuan, lalu rinduka diri, pangan diri, baka nuan ke rinduka diri empu. Tu lebih agi ari beguna ari semua piring tunu enggau semua piring bukai. Lebuh Jesus meda iya udah nyaut enggau betul, iya lalu bejaku ngagai iya, Nuan enda jauh ari Perintah Allah Taala. Udah bekau nya, nadai orang agi berani nanyaka utai nya ngagai iya. Nyadi menyadi dalam nama Tuhan Jesus Kristus, jaku Tuhan tu ba cherita pasal Jesus ke nyaut orang ke betanya nya, iya nya ngagai pengajar adat, suah didinga kitai. Lalu pia mega kitai mega suah ninga ke khotbah tauka ajar pasal rinduka Allah Taala, rinduka pangan diri. Nyadi ngambika kitai menyadi seruran bisi pengerindu tu, lalu tu meh pesan ti pemadu besai, ku Tuhan. Nyadi orang ke ngereja tu, enti kitai meda dalam ayat ke 34, lebuh Jesus meda iya udah nyaut enggau betul, iya lalu bejaku ngagai iya, Nuan enda jauh ari Perintah Allah Taala. Lalu orang ke enda jauh ari Perintah Allah Taala tu sapa menyadi? Iya nya sebaka enggau utai ke dikunsika aku pagi tu, rinduka Allah Taala, rinduka pangan diri. Nyadi ba series ti kesatu tu ku nyebut pasal rinduka Allah Taala. Nya, baka ni ku gaya kitai rinduka Allah Taala? Enti baka cherita ke didinga kitai ba pun tadi, laki nya seruran berati ke indu nya, seruran kiruh ke indu nya nyentuk ke indu nya ngasai ke pengerindu lelaki nya. Lalu baka ni ku kitai menyadi lebuh kitai nyebut I love you Jesus, lebuh kitai nyebut aku rindu ke nuan Jesus, aku sayau ke nuan Jesus. Wo I ni Yesu. Baka ni ku kitai mantai ke pengerindu nya. Pengerindu ukai semina enggau jaku. Pengerindu ukai semina utai disebut kitai, tang patut dikerejaka kitai. Lalu nama utai ti patut dikereja kitai, lalu ni, baka ni ke chara sereta gaya kitai rinduka Allah Taala. Nya, enti aku rinduka nuan, baka pangan nya tadi, enti aku, iya rinduka indu nya, iya sanggup meluangkan masa enggau indu nya, iya sanggup kiruhka indu nya, iya mega selalu meransang indu nya. Lalu keni gaya kitai anak-anak Tuhan? Keni gaya kitai orang Kristian rindu ke Allah Taala? Nya. Barang sapa ti enda rindu ke Allah Taala, orang nya deka jauh ari perintah Allah Taala. Lalu orang ke rindu ke Allah Taala nya semak perintah Iya. Nyadi sapa orang ke bempu perintah? Iya nya orang ke rindu ke Allah Taala. Baka ni kitai ke sehari tu rindu ke Allah Taala menyadi? Nyadi kesatu, enti kitai meda rinduka Allah Taala enggau pengambis ati kita. Nyadi kitai enda tau enda rinduka Allah Taala. Enti kitai meda dalam ayat ke-30 nya, iya madah kita enda tau enda nya, enda tau enda rinduka Allah Taala. Nuan enggau aku, orang Kristian, raban gerija Calvary, enggau semua anak-anak Tuhan ke ninga pagi tu. Nuan enggau aku enda tau enda rindu. Enti nuan enggau aku enda rindu ke Allah Taala, nuan enggau aku nadai bempu Perintah serega. Nyadi baka ni ku kitai rindu ke Allah Taala? Iya madah kesatu, rindu ke Allah Taala enggau nama? Pengabis ati kita. Tu jaku Jesus. Tu iya ke diluaka Jesus ari mulut iya. Ukai jaku ditulis murid iya, tang jaku ti amat-amat pansut ari nyawa Jesus. Iya madah ngagai kitai, iya ngajar ngagai kitai, enti nuan ngaku deka bempu Perintah serega, nuan ngaku enda tau enda rinduka Allah Taala enggau pengambis ati kitai. Nah, baka ni ko kitai rinduka Allah Taala enggau pengambis ati? Nyadi ditu kita meda jaku enggau pengabis, whole ku jaku orang putih, semua, keseluruhan ati kitai. Reti nya tadi 100% ati kitai. Semua ati kitai. Ukai setengah-setengah, ukai 75%, ukai sesuku, ukai mimit aja, setengah tu aku rindu ke Tuhan, setengah tu aku rindu ke utai bukai. Menyadi, nama jaku Tuhan? Kita enda tau enda, nama ku iya? Rindu ke Allah Taala enggau pengambis ati kita. Pengambis, semua iya, nadai dibelah bagi. Pengerindu ti nadai bebelah bagi patut diberi ngagai Jesus siku aja. Amin. Tadi, enti kitai meda dalam bup Jaku Dalam 4 ayat ke-23. Jaku Dalam 4 ayat ke-23. Bejimat lebuh nuan berunding, laban gaya pengidup nuan ditempa runding nuan. Ditu, jaku Iban iya nyebut bejimat lebuh nuan berunding. Tang jaku Melayu tauka jaku Alkitab Indonesia nyebut jagalah hatimu, ku iya. Jaga ati kitai. Ati kitai tu perlu dijaga kitai. Au, jagalah hatimu dengan segala kewaspadaan. Kitai enda tau enda bejaga. Kitai enda tau enda bejimat. Au, enda, enda tau enda nyaga ati kitai laban ari ati kerana dari situlah terpancar kehidupan. Laban penatai pemun pengidup kitai endang dipancharka ari Nama tu ari ati. Pengidup nya dipancharka ari ati. Nya alai kitai enda tau enda nyaga ati kitai. Kitai enda tau enda nyaga ati kitai, pengerindu kitai enggau Tuhan. Nya kebuah Jesus madah ngagai kitai, Rinduka Allah Taala enggau pengambis ati nuan. Nama kebuah? Laban lebuh kitai enda nyaga ati kitai, lebuh kitai enda bewaspada enggau ati kitai, lebuh kitai enda Nama beati-ati bejimat lebuh kitai enda bejimat nyaga ati kitai, dia ati kitai nemu berubah. Laban ati kitai mensia tu tadi baka ati hari. Sekejap ujan, sekejap panas, sekejap mendung. Nya alai ati kitai enda tau enda dijaga. Laban ati kitai ulih berubah sebarang maya. Amin. Laban lebuh ati kitai tu tadi enti kitai enda nyaga iya, ati kitai seruran deka ngiga ke bukai. Ati kitai tadi seru deka limpang ke bukai. Nya alai Tuhan madah ngagai kitai, nuan enggau aku enda tau enda rinduka Tuhan enggau pengamis ati. Pengamis ati reti nya nadai petara bukai. Nadai petara tauka antu tauka nama-nama utai ke bukai engkeramba ti ulih ngambi penuduk Allah Taala. Allah Taala kitai enggai dikunsika kitai, enggai dipedua kitai. Amin. Enti baka kitai laki bini, kitai enggai laki kitai gila indu bukai, kitai enggai bini kitai gila laki bukai. Tuhan mega enggai dipeduaka kitai menyadi. Nya alai, lebuh Jesus madah ngagai kitai, madah rinduka Allah Taala, baka ni ku kitai rinduka? Enggau ati kitai. Ati kitai tu mesti 100% arapka Tuhan, 100% rinduka Tuhan siku aja. Awakka nadai utai bukai ti ulih ngambi Allah Taala dalam ati kitai. Laban kitai enda ulih betuan kedua iku tuan. Jesus mega nyebut, nuan enda ulih betuanka Allah Taala enti nuan betuanka duit, enti nuan ka ke duit. Nyadi kitai diberi pilih milih dua, milih entara dua, milih siti aja. Tang enti nuan ngaku deka tama dalam perintah Allah Taala, kitai enda tau enda milih rinduka Allah Taala enggau pengambis ati kitai. Laban lebuh kitai enda rinduka Tuhan enggau pengambis ati kitai, kitai deka lenyau pengidup ti diberi Tuhan nya. Kitai deka lenyau berekat Tuhan dalam pengidup kitai. Kitai deka lenyau keselamatan kitai. Laban Tuhan madah, sembah Allah Taala siku aja. Au. Anang bisi petara bukai kelimpah ari aku, ku Tuhan. Tuhan enggai dipekunsika kitai. Iya enggai kitai nyembah petara tu. Oh, kitai ngiga Allah Taala. Tang Lebuh kitai ke tusah, lebuh kitai ke nama tu bisi dituntung penusah, kitai enda ngiga Tuhan. Kitai beguna ke bukai. Enggai nyadi kitai nepan dua iti perau dalam pengarap kitai orang Kristian. Enti tua nitihka Tuhan, titih meh ke Tuhan siku aja enggau pengambis ati kitai. Anang berubah pengerindu kitai. Au, anang bisi utai ti nyadi, kitai ngiga beliau, kitai ngiga manang, kitai ngangauka petara bukai. Kitai enda betuaika Tuhan Allah Taala ke nempa serega enggau dunya. Nyadi menyadi dalam Tuhan, kitai enda tau enda rinduka Allah Taala enggau pengambis ati kitai. Nya alai, kitai anang enda nyaga ati kitai, enggaika ati kitai tadi senang teparuk. Orang senang madah ngagai kitai, Oh enda ngawa meh nya semayang-semayang ga. Tu pengarap Iban tu pengarap Iban ka menyadi aku madah ngagai kitai anang bekunsi ke pengarap Iban enggau pengarap orang Kristian laban lebuh maya nuan udah Kristian pengarap nya nadai agi ba nuan enggau aku. Kitai enda tau arap ke petara bukai agi laban nuan enggau aku udah dempu Kristus. Amin. Laban nuan enggau aku udah dibayar Kristus nya alai awak ke nadai petara bukai dalam kitai. Semina siku aja. Iya nya Allah Taala ti disembah kitai dalam nama Jesus Kristus. Amin. Ba Iya aja meh kitai ngelempaika pengarap kitai. Ba Iya aja meh kitai ngelempaika ati kitai. Enti nuan enggai dipedua, Tuhan mega enggai dipeduaka kitai. Nya alai menyadi, sembah meh Tuhan siku aja. Ati kitai anang limpang ke bukai. Nya alai, jaku Tuhan dalam jaku dalam madah ngagai kitai tadi, 4 ayat ke 23, kitai enda tau enda nyaga ati kitai. Laban lebuh kitai enda nyaga ati kitai, dia ati kitai nya tadi, enti ati kitai milih pengerusak, kitai deka dirusak. Lebuh ati kitai milih Allah Taala, lebuh ati kitai milih pengidup ti meruan, pengidup ti meruan deka diempu kitai. Amin. Lalu kedua menyadi, baka ni ku gaya kitai rinduka Allah Taala, iya nya rinduka Allah Taala enggau pengabis semengat kitai. Nya. Baka ni ku kitai, nama utai ke pengabis semengat kitai? Au. Semengat reti nya pengidup kitai. Pengidup semengat. Nyadi tu pengidup tubuh kitai. Tang dalam kitai bisi semengat. Kitai bisi roh, soul, jiwa. Au. Laban tubuh kitai tu deka lenyau. Tang semengat kitai menyadi nya ti deka idup belama-lama iya. Au nya semengat. Udah kitai parai ari ninggalka dunya tu, semengat kitai deka pansut ari tubuh kitai. Nyadi diatu semengat kitai enda dipeda kitai, tang semengat kitai endang bisi. Nyadi reti semengat nya tadi pengingin kitai. Au ti kitai suah beratika, pengingin kitai selalu deka belaban enggau peneka Allah Taala. Lebuh kitai ati pengingin kitai nyeka utai tu, tang runding kitai anang anang baka tu, ati kitai enggai anang baka tu, tang pengingin kitai deka oh tu kereja tu kereja tang selalu belaban dalam kitai. Nya reti semengat kitai bisi menyadi. Nyadi semengat nya baka pengingin kitai, perasaan kitai, emosi kitai. Pengasai kitai mega nya meh semengat kitai. Ditu kitai enda tau enda rinduka Tuhan ari pengingin kitai. Pengingin kitai seru seruran deka milih utai ke salah. Laban pengingin kitai endang bedosa. Laban tubuh kitai tu endang bedosa ngelaban Tuhan. Ari Adam enggau Hawa, kitai endang udah bedosa. Nya alai semengat kitai selalu belaban enggau pengingin Allah Taala. Tang nya alai Jesus madah ngagai kitai, Nuan enggau aku enda tau enda tau enda rinduka Tuhan enggau pengambis semengat nuan. Laban semengat nuan aku, nuan enggau aku, iya nya seruran deka lenyau, seruran deka tesat. Nya alai semengat nuan aku ukai mina ati kitai ulih limpang, ulih berubah, semengat kitai mega ulih limpang menyadi. Enti kitai milih Tuhan, enti kitai milih Jesus, semengat kitai deka diselamatka. Laban nya meh kebuah Jesus datai ke dunya tu. Iya deka nyelamatka semengat kitai. Iya deka nyelamatka semengat kitai awakka semengat kitai idup belama-lama iya. Nya alai Jesus mati ke kitai ngambika semengat kitai diselamatka, semengat kitai ditebus. Amin. Laban lebuh kitai ninggalka dunya tu ila, semengat kitai nya ke deka diau dalam perintah Allah Taala, ke deka diau di serega. Ukai tubuh kitai tu agi. Tubuh kitai tu deka lenyau laban tubuh kitai tu endang sementara aja. Tang semengat nuan enggau aku iya nya semengat ti meruan belama-lama iya. Tang bisi dua bagi, meruan enggau Tuhan tauka meruan dalam ukum Tuhan. Nya alai menyadi dalam Tuhan. Rinduka Tuhan kitai enggau chara kitai idup, enggau pengidup kitai. Pengidup kitai ukai enggi kitai agi, tang enggi Tuhan Jesus, enggi Kristus. Idup kitai udah ditebus, nya alai lebuh kitai rinduka Tuhan, pengidup kitai patut betuaika Tuhan siku aja. Pengidup kitai patut rinduka Tuhan aja. Lalu pengingin kitai anang nitihka pengingin dunya tu, tang nitihka peneka Tuhan. Amin. Nyadi nya meh chara kitai rinduka Tuhan, iya nya nitihka utai ke diasuh Tuhan, nitihka jaku Tuhan, nitihka peneka Tuhan dalam pengidup kitai. Ukai pengingin kitai agi, tang pengingin ke Tuhan. Amin. Lalu perasaan kitai, kitai nyembah Tuhan kitai enggau enggau emosi kitai, enggau perasaan kitai, enggau pengerindu ari feeling kitai mega kitai ulih rinduka Tuhan. Amin. Nyadi nya alai nyadi ukai semina I love Jesus. Maya kitai ngasaika kitai deka rinduka Jesus, kitai deka rinduka Iya. Enda menyadi. Tang awakka emosi kitai, awakka perasaan kitai semampai deka rinduka Tuhan. Amin. Nya meh tadi gaya kitai rinduka Tuhan enggau pengamis semengat kitai. Nya alai semengat kitai ulih lenyau, semengat kitai ulih riau enti kitai enda betuaika Tuhan. Semengat kitai tu deka lenyau, deka tesat enti Tuhan enda nyelamatka kitai. Nya alai menyadi, jaga semengat kitai. Amin. Jaga semengat kitai. Laban semengat kitai endang udah diempu Kristus. Tang bisi orang deka enchuri semengat kitai. Nya alai kitai enda tau enda bejaga-jaga, enda tau enda rinduka Tuhan enggau pengambis semengat kitai. Amin. Seruran nitihka peneka Tuhan. Lalu pengidup kitai nitihka utai ti diajar Tuhan ke kitai nengah Jaku Iya, nengah Bup Kudus. Amin. Lalu ketiga menyadi, baka ni gaya kitai rinduka Tuhan enggau pengabis tadi, enggau pengambis ati, enggau pengambis semengat, lalu ketiga, enggau pengambis runding kitai. Nya, runding kitai tadi ati, Udah nya semengat diatu runding kitai. Nama utai ti runding nya? Reti runding ti kitai meda dalam jaku asal ari Bup Kudus iya nya ba jaku Gerika iya nyebut pasal pemereti ati kitai, pengertian, pemahaman kitai, penemu kitai pasal Allah Taala. Ukai semina penemu di dunya tu aja, ukai semina pengetahuan akan dunia ini, tang pengetahuan, pemereti, pengertian akan Tuhan. Runding kitai semampai berunding ke Tuhan menyadi. Runding kitai semampai dijaga kitai. Laban runding kitai selalu iya bechampur baur. Lebuh utai ti nyadi dalam pengidup kitai, runding kitai selalu deka kachau. Runding kitai selalu deka mamau. Nya alai menyadi, Tuhan ngasuh kitai rindu ke Tuhan enggau pengambis runding kitai. Nyadi ba segi chara kitai berunding, kitai patut berundingka Allah Taala. Kitai patut berundingka Tuhan. Amin. Kitai selalu bisi pemereti, runding kitai semampai bisi Tuhan. Nya alai lebuh runding kitai madahka Tuhan endang bisi, Tuhan bisi. Dia tadi lebuh kitai ngereja ke utai, kitai berunding, Oh, Tuhan bisi meda pengawa aku. Oh, Tuhan bisi nemu ati aku. Oh, Tuhan nemu pengawa aku. Iya meda pengawa aku. Lebuh kitai ngembuan runding ti selalu berundingka Tuhan, dia tadi menyadi kitai ulih bisi penangi ke Tuhan. Au. Enggau nya tadi lebuh kitai berunding laban runding kitai selalu diisika ulih Tuhan, penemu pasal Tuhan, dia tadi kitai nangi lebuh kitai deka ngereja utai ke enda betul. Nyadi nya alai lebuh kitai rindu ke Tuhan, kitai patut rindu ke Iya enggau runding kitai. Nyadi runding kitai menyadi patut nyimpan jaku Tuhan. Jaku Tuhan selalu dalam runding kitai, dalam ati enggau semengat kitai. Nya alai dalam bup Hebrew 8 ayat ke-10 nyebut munyi tu. Kitai meda dalam Hebrew 8 ayat ti ke-10. Tu sempekat ti digaga Aku enggau orang Israel jemah ila. Ku Tuhan bejaku, Aku deka nyimpan adat Aku dalam runding sida, lalu nuliska adat nya ba ati sida. Aku deka nyadika Allah Taala sida, lalu sida deka nyadi nembiak Aku. Nya, ditu Tuhan nyebut, Aku deka nyimpan adat Aku dalam runding. Tuhan deka nyimpan runding adat Iya, jaku Iya, peneka Iya, perintah Iya dalam runding kitai. Nya alai ukai semina kitai macha ke jaku Tuhan aja, tang runding kitai mesti berunding ke jaku Tuhan tiap-tiap hari dalam pengidup kitai orang Kristian. Nya alai selalu betati ke Tuhan, selalu berunding ke Tuhan siang enggau malam dalam pengidup kitai. Ngambika kitai ulih ngereja utai ti dikedeka Tuhan dalam pengidup kitai. Nya alai runding kitai mega patut rinduka Tuhan. Ukai semina kitai nyebut enggau mulut kitai, tang runding kitai selalu deka berundingka Tuhan. Au. Laban lebuh kitai berundingka utai ti enda ngena, lebuh kitai berundingka deka ngereja dosa, kebendar iya kitai udah ngereja dosa nya. Nya alai menyadi kitai enda tau enda ngisi runding kitai tu enggau jaku Tuhan. Amin. Reti runding nya tadi attitude, sikap kitai. Laban lebuh kitai berunding, nya meh utai dikereja kitai. Au, enti jaku Iban nyebut dalam Amsal 2 nama tu 24 ayat 23 tadi bejimat lebuh nuan berunding laban gaya pengidup nuan ditempa ari runding nuan. Reti nya tadi lebuh kitai berunding, Berundingka utai ti betul, lalu pengawa kitai deka betul. Sikap kitai deka betul. Chara tua bejaku deka betul. Chara tua ngereja utai deka betul. Lebuh runding tua diisi enggau jaku Tuhan, lebuh tua bekereja, lebuh tua gawa, lebuh tua begulai enggau orang, tua begulai enggau runding Allah Taala. Tua begulai enggau runding ke bisi jaku Tuhan. Tua deka nyaga ulah tua, sikap tua. Laban enti tua berunding salah, baka nya meh pengidup tua. Enti tua berunding ke enda betul, pengidup tua, utai dikereja tua pen enda betul. Nya alai beguna amat lebuh kitai nyaga runding kitai. Nya alai Tuhan madah enda tau enda rinduka Tuhan enggau pengambis runding kitai. Amin. Enggau akal kitai, enggau peransang kitai. Lebuh kitai berunding, Oh Tuhan, meda semua pengawa aku. Dia tadi nya meransang kitai selalu ngereja utai ti kedeka Tuhan. Selalu berunding ke utai ti manah. Lebuh kitai gawa ba kompeni, kitai berunding, Tuhan, aku ngereja utai ti utai tu ke Tuhan. Nyadi kitai deka maju, kitai deka nyulut dalam pengawa enggau kereja kitai menyadi dalam Tuhan. Amin. Haleluya. Nya alai menyadi anang nitihka chara dunya. Kita meda dalam Rom 12 ayat kedua. Rom 12 ayat kedua nyebut, anang nitihka chara dunya tang awakka Allah Taala ngubah chara kita berunding ngambika kita nemu peneka Iya, iya nya utai ti badas, ti ngerinduka Iya, ti pemadu menyana. Nyadi, awakka Allah Taala ngubah chara kitai berunding. Runding kitai perlu diubah menyadi. Amin. Sapa ulih ngubah runding kitai? Iya nya Allah Taala. Nya alai kitai patut besampi, patut nemu jaku Tuhan, awakka runding kitai semampai betatika Tuhan dalam pengidup kitai. Amin. Haleluya. Laban utai tu meh ti ngerinduka Tuhan. Utai tu meh syarat iya baka ni ku kitai rinduka Tuhan enggau pengambis runding kitai. Lalu keempat kepenudi iya enggau pengambis pengering kitai. Nya. Nama reti nya pengering? Au tadi udah ati, semengat, runding. Lalu keempat tu pengujung iya, iya nya rinduka Tuhan enggau pengambis pengering kitai. Au enti jaku orang putih nyebut tadi might. We our strength, power, iya nya kuasa, pengawa, usaha, kereja kitai. Kan? Nya alai tiap utai ti dikereja kitai nya mega mandangka pengerindu kitai ngagai Allah Taala. Jadi nama reti ditu menyadi? Chara tua idup di dunya tu, tua patut rinduka Tuhan ari pengering kitai. Ti kitai meda, lebuh kitai gawa enggau kompeni, enggau perintah, swasta, gawa enggau orang, bekuli enggau orang, baka ni ko chara tua? Bisi kena tua nyadi garam, bisi kena tua nyadi berekat, bisi kena tua nyadi penampak. Maya tua ke ba dini-dini endur. Ditu Tuhan madah, enti nuan rinduka Aku, rindu meh enggau pengambis pengering kita. Reti nya tadi, enggau pengambis pengering kitai baka dalam pelayanan. Kitai melayani Tuhan, kitai mela Tuhan ba rumah gerija iya tauka nama aja pelayanan kitai. Enggau pengambis pengering kitai, besampi ke orang, nginjil ngagai orang, nyaup orang enggau segi tulang ari segi fizikal. Nya ku Tuhan, Rinduka Aku, nuan enda tau enda rinduka Aku enggau pengambis pengering. Reti nya, enggau semua utai ti ulih dikereja kitai, enggau karunia kitai, enggau pemeri kitai. Enti pemeri kitai nemu main gita, kitai bemain ke untuk Tuhan dalam ibadah kitai. Enti tua bisi pemeri, nama tu ngajar jaku Tuhan, kena meh nya tadi kena ngemuliaka Tuhan. Enti tua bisi nama tu ulih meransang orang, ba dini aja besampi ke orang. Guna ke pengering kitai tu, guna meh penemu kitai, guna meh kuasa usaha kitai tu besampi ke orang nya. Au nulung orang nya. Au lebuh orang nya bisi penusah, minta anjung kini tauka nama tua nyaup iya. Amin. Enggau pengering tua tulang, reti nya ngemuliaka Tuhan, rinduka Tuhan enggau tulang kitai, enggau enggau pengering ti bisi dikembuan kitai. Min ukai pengering kena berekat, ukai, tang pengering kena tua ngemuliaka Tuhan, kena tua nyaup orang. Min, nyadi pia mega pengering tu ari chara tua. Reti nya tadi, tua nyaga pengudus tua. Tua nyaga sikap tua, sikap kitai ke patut, pengering kitai, ulah kitai, chara kitai bejaku, chara kitai begulai, begaul enggau orang. Au. Nya mesti deka rinduka Tuhan, reti nya ngemuliaka Tuhan. Tua mesti nyadi penampak dalam pemetang. Tua mesti nyadi garam ba endur ti tabar. Nyadi menyadi dalam Tuhan Jesus. Nya meh pengerindu kitai ke Tuhan. Chara kitai rinduka Tuhan laban Tuhan enggai dipeduaka kitai. Tuhan mega Iya enggaika kitai tu tadi rinduka Iya sesetengah aja tang rinduka Iya enggau pengabis empat tu. Iya nya ati kitai, semengat kitai, runding kitai lalu pengujung iya pengering kitai. Amen. Nyadi pengawa kitai menyadi patut nyadika chunto. Lalu baka ni ko kitai ba maya kubit 19 tu? Bisi ke enda kitai nyadika penampak? Bisi enda kitai rinduka Tuhan enggau pengawa tua? Bisi ke enda tua nyaup orang? Bisi ke enda tua nulung orang? Bisi ke enda tua besampika orang? Nyadi menyadi dalam Tuhan, ati tua mesti selalu deka betatika Tuhan. Selalu deka nyembah Tuhan, selalu deka muji Tuhan, selalu deka ngiga Tuhan. Au ba gempuru online, kitai enggau begempuru tauka ba diri sebilik kitai lebuh kitai bisi maya muji Tuhan, puji meh Iya, sembah meh Iya, bacha meh jaku Iya. Amen. Kedua, rindu ke Tuhan enggau pengambis semengat kitai. Kitai patut ngintu semengat kitai. Awakka semengat kitai selalu befokus ngagai Tuhan. Awakka pengidup rohani kitai selalu dijaga kitai. Baka ni ko kitai nyaga semengat kitai? Baka kitai enggai enda tau enda makai. Baka nya mega semengat kitai enda tau enda makai. Makai jaku Tuhan. Patut ditupi tua ngena jaku Tuhan. Ngena hadirat Tuhan. Amin. Selalu nyaga ulah kitai menyadi. Selalu nyaga runding kitai. Selalu berundingka Allah Taala lebuh kitai ngereja pengawa. Anang nitihka pengingin ati kitai, tang nitihka pengingin Tuhan. Amin. Lalu keempat tadi kitai patut nyaga rinduka Tuhan enggau pengamis pengering kitai ari chara tua begaul enggau orang, ari chara tua begulai enggau orang. Pia mega dalam hal melayani di gerija. Tauka dini-dini aja pelayanan kitai, melayani sesama kitai, kitai enda tau enda mantaika pengerindu kitai. Laban Allah Taala ukai deka ninga jaku kitai aja, ukai madah, Oh Jesus, aku rinduka nuan. Tang kitai enda ngerejaka utai empat iti tu. Nyadi, Tuhan, tu jaku Jesus empu, pesan ti pemadu besai ngagai kitai. Amin. Kitai macha baru dalam ayat ke-30, Mark 12 ayat ke-30. Kita enda tau enda rinduka Tuhan Allah Taala kita, enggau pengamis ati kita, enggau pengamis semengat kita, enggau pengamis runding kita, enggau pengamis pengering kita. Amin. Ngambi kitai belajar menyadi rinduka Tuhan. Belajar rinduka Iya enggau pengamis ati kitai, semengat, runding enggau pengering kitai. Amin. Awakka kitai ngereja ke utai tu selalu beratika jaku Tuhan tu. Awakka tiap hari, Tuhan, ajar aku rinduka Nuan. Ubah meh chara aku berunding. Ajar meh aku Tuhan nitihka peneka Nuan. Lalu pia mega ngerejaka pemanah, ngerejaka perbuatan baik. Au, ketegal ari pengerindu kitai ngagai Tuhan. Nyadi, ke ba siri tauka ba minggu tu aku semina negu pasal rinduka Allah Taala. Nyadi ba minggu kedua ila kitai ngenang pasal rindu ke pangan diri. Nyadi menyadi dalam Tuhan, gempuru kitai minggu tu aku arap ke kitai sama diberkat Tuhan, sama diperansang enggau jaku Tuhan. Awakka enti kitai udah lenyau pengerindu nya, kitai ulih ngaga pengerindu nya, kaul nya mesti direnew tua. Ukai semina lutik aja renew direnew kitai. Ukai semina member card aja direnew kitai. Tang, pengarap kitai, pengerindu kitai enggau Tuhan mega ulih direnewka kitai. Selalu baru ninting pagi. Pengerindu nya seluran baka nya. Au, awakka pengerindu nya enda nemu luntur, enda nemu pudar, enda nemu langkang. Amin. Nya alai aram kitai besampi. Aram kitai nyerahka diri ngagai jari Tuhan. Allah Taala ti Apai kami ti disembah kami dalam Tuhan Jesus Kristus. Tuhan, kami udah ninga ke jaku Nuan. Nya alai Tuhan gaga kami, tempa kami nitih ti ke jaku Nuan nya. Nya alai Tuhan aku nyerahka tiap iku kami ngagai jari Nuan ti bekuasa sekali baru. Enti sema pengerindu kami bisi bekurang, enti sema pengerindu kami bisi luntur bisi pudar. Tuhan kami besampi minta Nuan nyiuhka pengerindu dalam ati kami. Ajar kami Tuhan, awakka kami selalu rinduka Nuan. Pia mega awak ke jaku nuan tu Tuhan, awak ke nyadi ke lalau tenggau kami, nyadi ke tangkan, nyadi ke pesan dalam pendiau pengidup kami semua. Nya alai Tuhan, kami minta penyaup iya nya Roh Kudus nyaup kami, awak ke kami ulih rindu ke Nuan enggau pengambis ati kami, enggau pengambis runding kami, semengat kami enggau pengambis pengering kami. Ajar kami Tuhan ba minggu tu, awak ke kami. Selalu ingat ke jaku tu, ingat ke utai ke didinga kami sehari tu. Lalu pengidup kami Tuhan deka nitih ke jaku Nuan, iya nya rindu ke Nuan, Allah Taala kami. Nya alai Tuhan kami beterima kasih ngagai Nuan. Kami nyerah ke tiap iku kami minta Nuan merekat lalu nyaga, lalu pia mega ngelindung ngerayung kami, mungkus kami enggau darah Jesus Kristus. Berekat ke semua sida iya, berekat ke pengawa sida iya, berekat ke semua sida sebilik iya Tuhan. Enti sida bisi sakit, Tuhan sehari tu aku datai ngagai Nuan minta Nuan nyuman ke sida iya. Lalu pia mega sida bisi penanggul ke bukai ari segi belanja, ari segi nama, Tuhan Nuan deka meri sida iya utai dipeguna sida iya. Laban Nuan Allah Taala Tuhan ti pengibun sida iya. Nya alai Tuhan aku nyerah ke semua tu lalu nyerah ke tiap iku kami ngagai jari Nuan ti bekuasa. Dalam nama Tuhan Jesus, kami meri Nuan mulia, puji, basa enggau sembah. Dalam nama Jesus, kami udah besampi. Amin. Tuhan merekatka kita, Tuhan enggau kita. Shalom, temu baru kitai ba minggu ti kebukai. Amin. Rindu ke Tuhan menyadi. Aram kitai sama-sama rindu ke Tuhan. Amin.